Алатау ауданына келіп бизнес жасауға көңіл жоқ. Өйткені қаржы құю керек. Сол себептен біз қазір біздің ана СПК дейтініміз бар. Социальный бірігіп корпорация дейтін бар, әкімшіліктің қарамағынан. Сол СПК-ның жұмысын қайта жандандырдық. Алатау ауданында кәсіп ашам дейтін болсаң, 2%-мен кредит береміз. Бюджеттің есебінен соғылып атқан үйлердің бірінші қабатының бәрін босатамыз. Бірінші қабаттың бәрі бизнеске берілетін болады. Қазір мына Байтерек қорыменен дамумен келістік. Біз әкімшілік 1 миллиард ақша құямыз. Биылдық жылдың соңына дейін даму 1 миллиард, 2 миллиард теңге қалаға қазір. Келесі жылы әкімшілік 5 миллиард теңге, даму 5 миллиард, 10 миллиард теңге. Кәсіпкер болды. 10 миллиард теңгені кәсіп осы Алатау ауданында кәсіп жасаймын дейтін болсаң, 2%-мен аласың.